Wey you dey do now, na so Nigerians for take trust you, make you the president of Federal Republic of Nigeria? This one wey you dey do now, eh? Na even Anambra State people, your state for trust you, give you governor of Anambra State? You wey decision, you no fit take decision in your own home, not to talk of when they carry 200 million Nigerians give in your hand. You see say no be every man wey get this thing wey dey dangle in between their leg na im be men. You no fit manage your home. Imagine when you manage a country like Nigeria. You are indecisive. Look at what you are doing. Up till this moment, you have not even realized na woman, daughter of Delilah, na im put you for where you be so. Hey, you no get pride, you no get shame. Una see say no be because I'm from Edochies, na im make am man. This one na man. This one na man. You are not a man. You are a boy. You no even fit marry. To organize your home, manage two women, you no fit. Look at what you are doing. If they carry your heart go left, you go carry go left. They carry am go right, you go go right. You turn yourself to object of ridicule in social media. You want to ridicule yourself, ridicule your career, ridicule everything you represent, including the Edochies. You no get pride, you no get shame again. Come, you go turn to Cherubim and Seraphim. If you no turn to Cherubim and Seraphim, you go turn to hip hop. Second Michael Jackson. As you no get shame, you no get pride. You no see how you don deteriorate yourself into. What you have deteriorated yourself, a woman. What a woman has turned you to be. Boy, boy, be licking her ass. Just do whatever thing she says. One fake pastor come tell you say na your woman wan kpai you. You agreed. She no kpai you all this while. That you people are finding it difficult to eat. She no kpai you. Na now she wan kpai you. My people, una see say no be everybody na im dem dey call man. That you are wearing trousers does not make you a man. Na when hard decisions comes, na when wetin dey take know man come, na when wetin dey take know odogwu come, na we go know whether you be one. No be by having the deepest voice na im dem dey take know odogwu or looking sexy. I rather marry man wey no look sexy than marry man wey be like you. You. See wetin Judy don turn you, object of ridicule. The whole social media, na only you. Na you be first man wey dem don marry second wife. It's just that you are indecisive. You cannot even take decisions on your own. Na so you take kiss goodbye to all your career. You no dey shame. The end will still justify the means, so sooner or later. And I still dey pray make these things no dey too late for you. Man wey no fit maintain two wives, just two women, wey no fit put two women in their place, in their positions, na im wan rule Nigeria. See you with ruling, you no even fit rule yourself. No, come turn to, today you be pastor, tomorrow you be hip hop master. No, sing. Na today we begin hear music. Agbaya. You think na to talk in a loud voice, in the deep voice, na im we dey take know man. No be that one dem dey take know odogwu. Odogwu is by action. It's merit. For this one, you no deserve am, you no merit am. You think you can rule May's life? You no fit. Who be you? You are too small. The lady will come out of this mess. She will. Definitely will. You no be her God. For the fact that she's calm does not make her a jellyfish. No, follow her. She and her mother has cooked, they have given you. Nwoke na nwaanyị na-egbulu ọja, ọ bụ ụkwụ ka o ji achị na be ndị mmụọ. Ụkwụ ka iji anwụ na be ndị mmụọ now, you don't even know it.